Wiecie co? Nie mogę wytrzymać. Nie mogę wytrzymać. Dobra. Trochę się podmalowałam. Z 700 na 600 przeceniona i chyba jeszcze 20% taniej. No to bardzo fajny fotel. Patrzeć. Taki dla Moni weźmiesz? I nagle słychać było takie łup! Takie głośne. Nie ma jak studenckie życie. Nie ma to jak studenckie życie, nie? Ja, ale odjazd normalnie. I wiecie co? Przy wejściu w ogóle nie sprawdzali biletów. My jeszcze czekamy na nasze zamówienie, bo to jakoś było tam osobno. Ojej, tuż mi się rozmazł. Cześć, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. A co, Maksiu śpi? Wiecie co, nie mogę wytrzymać. Nie mogę wytrzymać. Właśnie się wykąpałam i użyłam takiego peelingu o zapachu klonu Soap and Glory. I wiecie co? Ja już go używałam i nic mi nie było. A dzisiaj nie wiem, czy większą ilość wzięłam, czy co. I ojej, zaraz mi spadniecie. I tutaj mnie tak nogi swędzą, że po prostu nie mogę, no nie mogę. Cały czas się drapię. Już się kremowałam. Nawet jak maskę na włosy nakładałam, to też, wiecie, nałożyłam trochę na nogi, żeby mi tam nawilżyło i nie mogę, no aż zwariuję zaraz, tak swędzi. Zaraz wam pokażę, jaki to peeling. Nie wiem, czemu dzisiaj tak, czy większą ilość nałożyłam na dłoń, czy co, ale aż nie mogę. No i włosy umyłam tym nowym szamponem, też wam go zaraz pokażę, który wam pokazywałam w ostatnim vlogu. Catwalk Tiggy. I myślę, że miękkie są włosy, fajne. I mamy dzisiaj taki ciemny dzień i pada deszcz i nie wiem jak... Ojej, czekajcie, muszę się drapać. Nie wiem jak to będzie, bo dzisiaj mamy Bonfire Night. To jest takie angielskie święto. Zdrówko! I ja nazywam to ich Sylwestrem. Dzisiaj mają pokazy fajerwerków, ogniska palą i wiecie co? I mamy wykupione bilety na taki pokaz dzisiaj wieczorem. I nie wiem jak to będzie w taką pogodę, po prostu parasole weźmiemy, ale to będzie tłum ludzi i nie wiem jak to z tymi parasolkami będziemy stać, no, ale jakoś zobaczymy. W każdym razie idę, ojej, muszę się podrapać. Idę do łazienki na górę i pokażę wam ten peeling i ten szampon. O! To jest mój nowy szampon, a to jest ten peeling. Breakfast Scrub. No po prostu, no nie mogę tak swędzić. Idę sobie wapno jakieś wypić. A Wojtek tutaj szykuje śniadanko. Zobaczcie, jakie grzanki będą. Chleb tostowy, ser, szynka. Czym to posypałeś? się zakrztusisz. I będziemy to tutaj zapiekać w naszej maszynie takiej. O takie. O, tu się robi. Nawet nie widziałam. Tutaj Max śniadanko ugotował. To są słodycze z Halloween. No wiecie co, u nas tak wolno słodycze schodzą prawie w ogóle. No my nie jemy takich, a Max to jeden dziennie, to na cały rok mu wystarczy. Dobra, wapno zaraz rozpuszczone będzie. Ojej, no ale strasznie swędzi, no. Nie wiadomo co zrobić. No dobra, śniadanko zjedzone i pomyślałam sobie, że teraz razem z wami zrobię moją ulubioną bubble tea. Tutaj mam już 2 dzbanki zaparzonej herbaty. Zaparzyłam mango i truskawka, Twinings. Teraz rozpakuję moje nowe szklanki. I'm gonna tell you that I love you.
times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I'll miss you. I'll miss you if you go. No dobra, wszystko rozpakowałam. Teraz tak szybko tylko przepłuczę wodą, żeby wyczyścić. Słomki tak samo. I'm gonna let you know just how much I tell your mama, I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love, so I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me too. Wszystko wyczyszczone. I teraz ugotujemy tapiokę. Tell you that I want you. I wanna let you know, oh, you're the only one for me, no one else. I'm gonna shout it out, yeah, up on the mountaintop. I'm gonna let everyone know about. No dobra, zaczynamy robić. Jeszcze tylko dodam, że taka tapioka nie ma smaku. Ja jakby taką bezsmakową kupiłam, ale jak dodaje się do herbaty czy do kawy, to naprawdę nie potrzeba. Nie czuć tego, czy ona jest słodka, czy nie słodka. Biorę 3 szklanki i nakładam tapiokę. Teraz dodam herbatkę. Dla Maxa troszeczkę mniejszą porcję robię. Tutaj są nasze z Wojtkiem. Tylko mam mały problem, że tylko tyle lodu mam. No ale jakoś podzielę. Wiecie co? Znalazłam jeszcze parę takich dużych kostek. O. No to próbujemy. Wojtek mówi, że on po swojemu chce tapiokę ugotować z kwaskiem cytrynowym, tak? Jakąś taką smakową. Dobra. Fajnie jak wlatują. Ja zapomniałam wam powiedzieć, że ja tą herbatę posłodzoną miałam. Fajnie jak tak wlatują. Więcej będę potrzebował, bo już połowę wypiłem. Tej tapioki. No. Zastanawiam się, ile tego dziennie można zjeść, takiej tapioki. Pyszne. Podziękuję wam i te szklanki, i tą tapiokę, bo wiecie co, są tak różne ceny tej tapioki. Mi się udało dwie te paczki, ile ja mówiłam? 13 funtów, 14. A zdarza się też, że jedna paczka jest za 14 funtów. Także myślę, że jedną z takich tańszych znalazłam. To wam podlinkuję, żebyście nie musieli szukać. Pyszne. I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, the beautiful. A to chyba nigdy się nie skończy. Chyba nie. And there's no way I can beat it, cause I got no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you.
Trochę się podmalowałam. Włosy na razie spięłam spinką. Znalazłam sobie błyszczyk w moich kosmetykach, których aktualnie nie używałam. Cougar. I bardzo fajnie wygląda. Bardzo mi się podoba. Nie będę nic takiego z włosami robić, bo i tak wieczorem czapkę założę na ten pokaz fajerwerków, bo będzie na pewno zimno, więc tak jest okej. Mama? Misia, chcesz? Tak. Będziemy huśtawkę robić misiowi, ale super! I balona? Buju, buju, buju. Niedługo wychodzimy z domu. Wojtek zapodał zupkę, właśnie ugotował. Minestronę. Smacznego. No dobra, jesteśmy poubierani jak na zimę. Max ma bluzę, kurtkę, ja ubrałam te buty i założyłam polar, a pod spodem mam tą bluzkę z długim rękawem. I wiecie co? Muszę wam coś pokazać, zobaczcie. Pamiętacie ten kożuszek? Co w zeszłym roku już go wyrzuciłam podobno. Wiecie, że go znaleźliśmy z Wojtkiem tutaj w szafie pod schodami. Okazało się, że ja go nie wyrzuciłam, tylko powiesiłam tam. I wiecie co? Będę go nosić chyba jeszcze. Ja go tak lubię. A Wojtek mówi, no noś go jak tak lubisz. Także biorę to do auta. No teraz jeszcze nie zakładam, bo będzie za gorąco. Ale później, jak pójdziemy do parku, to będzie bardzo zimno. Wzięłam nam też czapki, rękawiczki. Tylko herbaty gorącej nie wzięłam w termosie, nie? Ty też jesteś grubo ubrany? No. Nie jesteś wcale tak grubo ubrany. Mama, No i teraz nie wiem, co chciałam powiedzieć. Aha, no bo Wojtek wymyślił, jedziemy jeszcze do jednego sklepu, po drodze zajedziemy, bo po 5 mamy być u Moniki, a jest teraz po 3 i jeszcze gdzieś zajedziemy na chwilę, także ruszamy. Jest okropna pogoda, okropna. I takie krople czuję właśnie. Wy nie widzicie, ale pada. Byłam przy bankomacie wybrać pieniądze, ale pokażę wam od razu, ile kosztuje benzyna i diesel tutaj u nas. Wiecie, co Max robi? O, Monika do mnie pisze. Max ma ustawioną nawigację i śledzi drogę, jaką jedziemy. Tak, Maxio? Zawsze tak. No, on uwielbia. Po prostu tak, jak Max uwielbia mapy, to chyba żadne dziecko nie kocha. Naprawdę. Uwielbia. Nawet w domu nieraz sobie siedział i włączaliśmy mu mapy i sobie jeździł palcem. I przesuwała mu się mapa. Uwielbia. No i dojeżdżamy. Jesteśmy w Stanley, przyjechaliśmy do sklepu Berghain. Skręć w lewo. Berghain Clearance, to są wyprzedaże Argosa, tak? Tak. Dawno tu nie byliśmy, jeny, całe wieki. O, a tu jest obok jeszcze Home Bargains, ale my nie zdążymy już. Idziemy tylko do tego jednego. I jesteśmy w środku. I wiecie co? Spodobało mi się taka gwiazda. Zobaczcie. Tam są drzwiczki od tyłu i tu się podgrzewacz wkłada. No przepiękna, ale nie ma ceny. Ale śliczna. Jak nie ma ceny? 10 masz jak wół. To jest ich cena? A ładne naprawdę. Świeczki, jakie ładne, po 2,50. Zobaczcie. Merry Christmas. Bardzo ładne. Ile rowerów mają. A tutaj taka prawdziwa kolażówka z takimi cieniutkimi oponami.
tutaj kalendarz adwentowy za 5 funtów ze świeczkami. Zobaczcie, świeczki. I tutaj jest taki aromat, nie, odświeżacz w buteleczce. Ojej, coś tu mam. I pałeczki i codziennie coś innego się wyciąga. Fajny. No to nic, to tam sobie leci w telewizji, to nic. O, jakie ładne, faktycznie. Maksiu mi pokazał szyszki, śliczne. I patrz. Szukaliśmy Cię. Tak, lodówki wyglądają, całe poobijane są. Tak. Aha. O, ale ma zdjęcia. 800 funtów? 2000, tutaj była 1199 i jeszcze na 800 przecenili. A fajna. Aha, to jest ta z tymi... Nie, że wyciągasz sobie tylko. To jest LG, tam to była Samsung. No. A to nie wiem, A jak jak? normalna. Zamrażarka. Taka podobna jak u nas, nie? Bo... Co tu zobaczyć, mama? No, otwórz. Patrz, mama. Bardzo fajna lodówka. Wiecie, co spodobała mi się ta lodówka, tylko że jest czarna. Hisense, jakaś firma i zobaczcie, z 700 na 600 przeceniona i chyba jeszcze 20% taniej. No to po prostu taka cena. Ma tutaj podajnik na wodę, ale zobaczcie, to jest taka, jak mi się bardzo podoba, z tymi półkami, o tak. No odjazd i tutaj jest zamrażarka. No odjazdowa i taka cena, zobaczcie ile ma szuflad. Tutaj, ojej, jak to? Tu szuflady i to są aż 3. Tutaj jest jeszcze jedna. Półki na drzwiczkach. Tutaj się wlewa wodę. Wojtek chciał bardzo, żeby było podłączenie do rury, do wody. Nie, do rury, jak to się mówi. No, bo mamy podłączenie, no ale tutaj by było wlewane. Ale no bardzo mi się spodobała ta lodówka. To takie pieniądze, tylko że kolor nam nie pasuje. No a ta jeszcze taniej, bo ta 20% to jest na niektóre tylko. Zobacz, Na niektóre. To była 140. Jeszcze taniej, czyli za 560 ta by była. Szok normalnie. Zobaczcie, jakie fajne talerze. Tu są i miski. Jak ja takie uwielbiam. 10 funtów jeden. A nie, 4-opak. Za dychę, a było za 30. Tu doniczki. Takie podobne. Favorite scene, is it with Megan Fox or Charlie Chaplin? No way. Another guy, no star. Push me, baby, let's go to the edge. See what Mother Nature brought us today. Yeah, yeah. I like it through your lens. I'll take my time with the protects you send. Emotionally, I still need a break. Oh, well. It's just a Co, już zmęczony jesteś? No już zobaczyłem, co chciałem. A tu zobaczcie, jakie eleganckie pojemniki do herbaty, kawy, cukru. 3 pojemniki za dychę. Tak wyglądają. To jest ceramika. Bardzo ładne, bardzo. Średnie. Tostery. Tostery. Za 6 funtów tylko. Aha, to do przyciśnięcia jest. A, to do burgerów. Ile ta patelnia? 15 funtów kosztuje, 14,99. To nagrzewasz na z pewno, przykrywką. Tak? Nie, pewnie tak nagrzewasz, a potem przykrywasz. Aha. No ciężko. Nie wiem. No wiecie co, bo zdecydowałam się na tą patelnię i kupuję sobie. Myślę, że bardzo fajnie takiej świeżości, takiego koloru doda u nas tam w kuchni. No fajna jest i biorę ją. 9,99 kosztuje. It's nice to meet you here online. Oh no, 5 other guys on hold. Then you ask me for my IG. Send a little. Zobaczcie, jaki fajny kosz. 80 funtów. Odjazd. Bardzo fajny fotel. Fajny, nie? Tak. No, w górze trzymaj. Fajny taki, nie? A zobaczcie, co dla Moniki biorę. Taki zeszyt, bo ona takie słodkości lubi. Bardzo ładny. Myślę, że jej się może spodobać. Chcę zobaczyć.
Taki dla Moni weźmiesz? Chcę zobaczyć. Tam nic nie ma, to jest notatnik. Ale ona takie... Lubi, no. Ale ona są takie, co Kelvin lubi? Oglądamy kaski dla Maxa na rower. I wiecie co, no fajne są, ale takie czerwono-różowe kwiatki. Tutaj jest czarny, tu był jasny, ale jest za mały. No i decydujemy się kupić Maxowi taki czarny. Przymierzał, jest idealny, 9,99 kosztuje. Trochę może kiepsko, że czarny, no ale lepiej w takim niech jeździ niż w ogóle. On teraz nie ma żadnego kasku. Nie, no będzie fajny. Nie? Zobaczcie, jakie donice wielkie. 20 funtów minus 20, a nie, to tylko na meble ogrodowe, czy na takie też dodatki? Nie wiem, 20% oferta, off. Tutaj zielony kwietnik, a mi się bardzo te pomarańczowe spodobały. 5 funtów jeden. Odjazd, normalnie super są. Oglądamy żarówki, te co mamy w domu. Strasznie drogie one są. 85 funtów, 89. Strasznie drogie. Suszarki Dysona, 200 funtów. A tu zobaczcie, kamery do vlogowania. Canon. Jeden za 300, drugi za 400, ze stojaczkiem od razu, ze statywem. Takim małym. I think it's going good at sweet. Thank you. I think it's going good at sweet. Thank you. Bye. Zobaczcie, zaraz wam coś opowiem, ale zobaczcie, ile tu jest ludzi. Policja przyjechała, z boku szybę wywalili. Rozbili. Jaka policja? No radiowóz tam był. Za drogo mieli ktoś system. Za drogo. Radiowóz przyjechał, tam stoi. Wiecie co? Byliśmy na środku sklepu i nagle słychać było takie łup, takie głośne i nagle ci, co tam pracowali, zaczęli biec w tamtą stronę, rzucali to, co robili i biegli po prostu. I zobaczyłam, że szyba przy wejściu, ale no z boku, tak jak pokazywałam, szyba rozbita była. Ktoś chyba z boku przechodził i czymś rzucił. No i teraz policja przyjechała i tam chyba 10 pracowników stoi dookoła. No nieźle. Ktoś się zdenerwował na jakąś cenę. Wojtek się śmiał. No i kupiliśmy tylko te 3 rzeczy, co wam pokazywałam. Patelnię, notatnik i kask. No i jedziemy teraz do Moniki. Bo jest teraz prawie 5. U Moniki mamy być po 5. Tam też Maciek prosto z pracy przyjeżdża. Wypijemy u Moniki kawkę i pojedziemy do parku. Max oczywiście rozmawiał z panią przy kasie. Wszystkich zaczepiał w sklepie jak zawsze. Zobaczcie, jakie niebo. Tutaj są jeszcze chmury deszczowe, a tam już się przejaśnia. Ach, prawie nie widać, bo ta szyba tak marzy, ale to jest niesamowite. Ciągniesz Monię na fajerwerki. Jesteśmy u Moni. Tak mi się wydaje, jak wchodzimy zawsze, że tutaj przegląd. Jaki porządek ma Monika. No pięknie ma, naprawdę ładnie zawsze. Coś się zmieniło? Nie, nic się nie zmieniło. Pięknie ma, naprawdę. Czyściutko. Dobra, idziemy pić kawkę. Jest 5:25. Maciek pisał mi, że za 10 minut będzie, także zdążymy się jeszcze szybką kawusię napić. Nie ma jak studenckie życie. Nie ma to jak studenckie życie, nie? Nie za dobrze ci? A ja chcę, żeby... No, Proszę. skakuj. On do taty chce, tak? Co on chce zrobić? Wow. Moja! A co? No, ale jesteście za ciężcy. Zobaczcie, jakie piękne kwiatki tutaj są.
A śliczne, naprawdę. Co masz, Monia, do jedzenia? To chyba tata powinien jedzenie przynieść. Ale brudno macie, ja Ty chcesz wyczyścić? I naprawdę Monia szuka tatusiowi jedzenia. Znalazła, o widać cię w szybie, Monia. Znalazła Monia chipsy jakieś, co my nawet kiedyś tu zostawiliśmy, mandarynki, ma jakieś warzywa. Ale wiecie co? Ludzie się strasznie burzą o ten pokaz fajerwerków, na który teraz pojedziemy, bo wstęp jest 7,25 za osobę, a co roku było to darmowe. I w tym roku pierwszy raz jak trzeba płacić i to jeszcze takie pieniądze i obojętnie ile lat ma dziecko, nawet niemowlaki, po prostu każda sztuka płaci 7,25. 7 funtów wstęp i 25 pensów idzie na jakąś akcję charytatywną. Także no trochę kosztuje ten wstęp, a podejrzewam, że stając przy parku to samo byśmy widzieli. No ale zobaczymy, co tam będzie się działo. Wiecie co? Jak to się nazywa, Monia? Mochi, ty mówiłaś? To się, Mochi, tak. To się nazywa grzebanie Ostatnio po zawach. grzebanie po zamrażarce chyba. Mochi ostatnio tutaj jedliśmy, próbowaliśmy i Monika ma lody takie, zaraz będziemy próbować. Passiflora i mango. Zobaczymy, co tu jeszcze Monia ma dobrego. O, Ben & Jerry's, Monia ma lody. Masło orzechowe też wyciągamy. Co tu jeszcze ma? Mięso mielone. Groszek. Zostajemy, Monia. Tam ma chlebek zamrożony. A co tu jest? A onion rings, dobra. Tutaj maliny mrożone. Chcecie maliny mrożone? O ile ty masz malin mrożone? Aha, to frytki są, a wygląda jak onion rings, no. Tam coś jeszcze ma. Co to jest w tym kartonie? A, te gofry, tak? No, gofry. I tu jeszcze coś jest. Nuggetsy? Chyba nuggetsy. Chcecie pojeść malin, bo są otwarte. One są takie wielkie. O. Masz, Tu maliny. jest krzesło wolne, jak chcesz. A ja lody sobie spróbuję do kawusi. Tu jest kawusia. Muszę wam coś pokazać. Studenckie życie. Zobaczcie, Monika. Nie wiem, co tutaj było napisane. Kirk, Kieron. Podpisane. Co jest czyje. Fajne. To możesz sam. I tak wyglądają te lody w środku. Zobaczcie, kto tu do nas dotarł. Cześć, Maciek. Elegancko ubrany. Na fajerwerki tak się wystroiłeś? Specjalnie na fajerwerki. Specjalnie na fajerwerki. Maciek, a co to jest dokładnie Bonfire Night? Potrafisz w 3 słowach? Nie w 3 słowach. No ale tak w skrócie. Ktoś kiedyś próbował eksplozję zrobić w parlamencie i nie udało mu się to i na tą uroczystość zawsze jest co roku Zamach. ognisko. Aha, zamach próbował zrobić. No i fajerwerki. I fajerwerki. Na tą część, że jemu się nie udało dokonać tego. No. I jego tak jakby Odczepiło się. spalają. Aha, aha. Jesteśmy już przy parku i wyobraźcie sobie, aż boję się na głos tego mówić. Nie pada, nie pada, a tak lało. No i teraz będziemy szukać miejsca parkingowego. Znając Wojtka, szczęście znajdzie. Ja to bym przejechała całe Gateshead i bym nie miała miejsca, a się śmiałam, Wojtek skręci w uliczkę i tam czekało będzie na niego. Najbliżej pewnie. Chyba parkingu szukamy, nie? No i już zaparkowaliśmy, tak jak mówiłam, Wojtek znajdzie miejsce blisko parku. Już jesteś niedaleko. Założyłam mój płaszczyk. I za godzinę fajerwerki będą. Już słychać. Tam chyba są też karuzele, ale głośno muzyka gra. Tutaj główna ulica jest zamknięta. Pewnie tylko mieszkańcy mogą, nie? Normalnie wesołe miasteczko rozstawili w parku, a dopiero tydzień temu tu byliśmy i nic tu się nie działo takiego.
Ale czad, nie myślałam, że aż taka gigantyczna ta impreza będzie. No to teraz się nie dziwię, że zrobili płatny wstęp. Bo to za dużo ludzi by tutaj weszło, naprawdę. No, Czekamy już w kolejce do nie robię wejścia. takich różnych kolorów jak twój. Ja, ale odjazd normalnie. I wiecie co, przy wejściu w ogóle nie sprawdzali biletów. Ja przecież miałam pełno tych biletów, a on mi tylko jeden zeskanował i kazał wchodzić, tylko woła. Wszędzie tu jest strasznie dużo błota po tym deszczu, co padał. Max chciał iść na tą zjeżdżalnię, ale tutaj zobaczcie, jaka kolejka jest. Niekończąca się. Just be yourself and don't make me forget who you are. Just who you are. Be more than my friend and you will get half of my heart. Half of my heart. Give me your best shot, although it's a shot in the dark. Shot in the dark. Wiecie, że Max nie chciał tam być pod sceną? Ten hałas, jakąś taką trwogę w nim wywołał i aż taki, idziemy stąd, nie chcę tu być. Strasznie tłoczno tam było, strasznie głośno i prawie nic nie widać. Idziemy teraz kawałek dalej. Tam są jakieś budki z jedzeniem, popatrzymy, co tam serwują. Half of my heart is yours if you can make it that far. Are you gonna go deep? Half of my heart is yours if you can get me around. Are you gonna go deep? Half of my heart. No wiecie co? Na jedzenie nie ma szansy. Są takie same kolejki jak na karuzelę, dosłownie takie kolejki ogromne. Na szczęście wzięłam worek z paluszkami i w środku kilka serów Baby Bell miałam, to zajada Maciek, Wojtek też zjadł, Max paluszki. No i nie kupujemy nic, naprawdę nie chce nam się stać w kolejkach, jeszcze mamy 25 minut do fajerwerków, to po prostu sobie tutaj poczekamy na trawce. Ale no nie spodziewałam się takiej ilości ludzi, szok normalnie, szok, w szoku jestem. O, mogę się oświecić. Tutaj, tak? Piękne. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever.
ciche fajerwerki teraz. Nie ma tego wybuchu na końcu. Takie i takie mają. Wow. Ale kolorowe, ładne. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? Wiecie co, idziemy do wyjścia i zobaczcie jaki tłum jest. Kolejka, żeby wyjść normalnie. Która to jest godzina? Tak. Jest 20:18. Czyli tak koło 20 minut oni strzelali, nie? Albo nawet nie. No piękne było, piękne fajerwerki, piękne. Co? No jaka? Kupon! O jeny, Max kupa zrozumiał. To jest kupon. Bo Maciek położył kupon, bo tutaj ma na taki deser. Kupon wygrał. Pokaż mi to. Pokaż, co on ma. Czemu ja nie mogę się... O! I to jest na apple pie albo torebka owoców. O! A wiesz co, to chyba trzeba tacie teraz dać. No i wylądowaliśmy w McDonaldzie. Wojtek poszedł z Moniką zamawiać, my tu siedzimy i sobie zjemy tutaj kolację. Takie rodzinne wyjście po fajerwerkach, nie Maksiu? Max trochę zmęczony, bo jest już późno, jest po 21, ale tak fajnie, tak szkoda kończyć jeszcze tego wieczoru. No to mów, co sobie zamówiłeś? Frytki, 6 nuggetsów i quarter pounder. A quarter pounder to jest z tym grubym mięsem, taki tak? lepszy cheeseburger. No, no. Smacznego! Nie, jak to? Jak ta wódka? Jadłem frytkę. Tak? Tak. Jak na reklamie McDonalda. My jeszcze czekamy na nasze zamówienie, bo to jakoś było tam osobno. Ojej, tuż mi się rozmazał. Jakoś osobno zamawiane i Maciek już dostał, a my teraz. I Max od Maćka podbiera wszystko. No i już jest nasze, tutaj dla Maxia Happy Meal z cheeseburgerem. Tutaj mój Big Mac, co to jest? Bekon, co? Twoja? Bekonową? Burger z bekonem. O, podwójny cheeseburger z bekonem. Tutaj wrapa Wojtek wziął, czosnkowego. O, zaparowało. Frytki. Tutaj jest apple pie. Maksiu, to od Maćka dostałeś. No, Za kupon, to dla ciebie, na deser. No i jeszcze pan napoje przyniesie. Smacznego. My dostaliśmy. O, napoje. To dla ciebie. I kawka. A coś mi mama. Dotarliśmy do domu, jest godzina 22:30. Max zasnął w aucie, ale to dobrze, bo teraz będę go przebierała w piżamę, wiecie. Nie będę go już teraz myć o tej godzinie, absolutnie nie. Dzisiaj, jak to się mówi? Na harcerza idzie spać. Monikę jeszcze odwieźliśmy, ale ją do Bena odwieźliśmy. No i będę zakończała na dzisiaj tego vloga. Wiecie co? Tyle się dzisiaj wydarzyło, tyle miejsc odwiedziliśmy tak jakby. Naprawdę to było bardzo długie popołudnie, ale bardzo fajne, naprawdę. Także co, będę się z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie tego dnia razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Zostawcie mi serduszko w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, kochani buziaki, trzymajcie się i dziękuję, że byliście. On me, yeah. No escaping from my mind, but low key. You know that you one of a kind, wanna show me, baby, the things you feel do.
body, yo. Show up everywhere that I be, yo.